Tere! Mina olen Karmo Kurvits ja olen Võru Gümnaasiumi direktor. Selle ägeda kooli direktor, mis siin selja taga mul on, meil on ägedad õpetajad ja meil on väga-väga ettevõtlikud õpilased. Tegelikult räägime ettevõtlikusest hästi palju ja igal pool. Aga ma panen südamele, et me räägiksime rohkem sellest, mis loom see ettevõtlikus ikkagi on ja kas, kuidas ning miks ja kellega seda üldse peaks arendama. Mul on erinevad mõtted, erinevad praktikad. Tulge, ma räägin teile. Lähme! Mõte, mis mul on see, et ettevõtlikus on ju hoiak. Ja järelikult saab seda arendada läbi eeskuju. Koolis töötavad õpetajad ja teised töötajad. Järelikult ettevõtlikus saab arendada läbi õpetaja eeskuju. Ja minu küsimus õpetajatele ongi see, mida te tegelikult oma tunnis õpetate. Kas te õpetate seda, kuidas olla maailma kõige ägedam inimene, või te näiteks õpetate seda, kuidas olla maailma kõige igavam inimene, või te näiteks õpetate seda, kuidas olla loov, energiline, uuendustele valla, või näiteks seda, et kõik uuendused on pahad, riskeerida ei tohi ja eksimine on ebainimlik. Mõelge sellele, mida te tunnis tegelikult õpetate. Teine mõte on see, et ettevõtlikuse arendamisel peab andma ettevõtlikusele tähenduse ja praktilise väljundi. Olen näinud mitmeid edulugusid õpilasfirmade programmis. Praegu näiteks üks on ka selja taga õpilasfirma Woods, kes praegu esineb meie kooli 15 firmale, kes tahavad saada samaga edukaks. Ettevõtlik töötaja, ettevõtlik ettevõtja, aga eelkõige ettevõtlik kodanik on ju see, kes muudab meie homsed päeva ehk meie kõigi tuleviku. See, mida me teeme praegu siin, muudab meie elu 20 aasta pärast. Seega, olge ettevõtlikud, olge loovad ja uskuge, sest kõik on meie enda kätes. Jõudu!